Ho aneuk inong kah nyang gadih? Inoe kah ka woe lôn teupeue. Nyan na ka deungoe lôn peugah. Ha, tuléh bak status. Allah melihat kita pada tiga macam. Yang pertama, hatimu, yang kedua perkataanmu, yang ketiga perbuatanmu. Tuléh peuék bak status, tuléh yue teks Teungku Abdul Wahid. Hana solek Teungku geulek lé malaikat. Oke, malaikat, oh, lagak status. Lek, lek, lek. Nyan tuléh. Mak ék na yum Teungku, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Teutroh saboh uroe singoh, geugunci babah wa tukallimuna aidihim, peugah haba jaroe. Peue nyang ka tuléh? Nyang ka tuléh peugah. Bèk bak status, "Galau kali malam ini. Galau banget." Geuh malaikat peue nyang tuléh. Ka, meunyoe meunan lhèe macam. Meunyoe meunan, Allah geukalon tanyoe bak lhèe macam, nyan bak lhèe macam gèt. Gèt até, gèt babah, gèt buet, Allah cinta keupada tanyoe. Meunyoe meunan cinta keu Nabi pih beulhèe, nyang peurtama cinta ngon até, keu até beusayang keu Nabi. Nyang keudua, ngon babah, beuleu baca seulaweuet beurôh-rôh. Nak na pahala. Uroe nyoe le that Teungku bak ureueng ikot-ikot seulaweuet ka nyang kami rama-rama dawét nyoe, ureueng hana meurumpok pahala. Salah tem seulaweuet. Ameunyoe na ureueng seulaweuet ci deungoe boh nyoe, nyoe ata salah seulaweuet. Ci deungoe beugöt, nyoe hana duek, nyoe hana eu enteuk kan, nyoe hana neusimak, hana dupat salah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nya, uroe nyoe ka meutarek-tarek irama nyan. Nya, bak peukeunong irama. Tapi seulaweuet salah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kon alai, alaihi. Hana ikheun hi, tem seulaweuet. Tem seulaweuet na, tapi hana hi. Hana hi seulaweuet nyang keu nyan. Na lom im seulaweuet meunoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan ka lheueh lôn tanyong bak Abu Manan baroesa. Kiban ureueng seulaweuet meunan hareuem kheun Abu Manan. Hareuem seulaweuet nyan, kon hareuem seulaweuet, hareuem kheun lagèe nyan. Nan teupat salah. Ya, ni. Sallallahu ala Muhammad. Ibu panyang bak mat. Ci beuet, beuet Quran nyan, hana panyang mat nyan. Mim ipoh dai, mat maté keupeue panyang mat. Sallallahu alaihi wasallam. Geutak panyang lam. U Banda Aceh nyang panyang lam lagang, lam peunurun nyan. Salah. Dosa ya. Ya, le. Meuseulaweuet na hana paha. Maka gak lagèe jameun ju. Kiban seulaweuet, Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ka jeuet, ya? Allahumma salli ala Muhammad. Ma meunyoe tateumah laén ka leubeh gèt, Allahumma salli ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammad. Lagèe lam tarawih. Apa dah? Ha, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Atau nyang hanjeuet nyang keu nyang paneuk, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ka jeuet na pahala daripada meuirama hana paha. Nah, ni. Meunyoe meunan cinta keu Nabi ngon até, cinta keu Nabi ngon babah. Nyang keu lhèe cinta ngon Nabi, keu Nabi ngon buet. Nya, ngon buet cinta keu Nabi, nyan keuh peugöt khanduri, leubeh-leubeh lagèe cerita bunoe beutajak bak na, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." Kheun Nabi, "Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe mantong jak saweue lôn, kheun Nabi, ba'da mauti, watèe lheueh wafeuet lôn, faka'annama zarani, saban lagèe saweue lôn yoh udép lôn. "Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Meunyoe jih ka isaweue lôn, maka wajéb ateueh lôn syafaat keu jih bak uroe, ya, meunyoe ka tasaweue Nabi, Nabi geupeuwajéb droe geubri syafaat keu geutanyoe bak uroe kiamat. Hai mi eu. Dubna mulia Nabi geutanyoe. Mandum geupeumulia lé Allah. Aci neueu geupeumulia Nabi tanyoe. Hai. Nabi tanyoe hai mi meutuah trok bak darah geupeumulia lé Allah. Saboh uroe Nabi geubeukam. Watèe lheueh geubeukam, Nabi geucok darah geupasoe lam plueng. Geuhôi sidroe ureueng geukheun bak ureueng nyan, "Hai keunoe neujak ilèe." Puta, neusöm darah nyoe siat bèk na ureueng kalon. Geucok darah nyan lé ureueng nyan, meugeuba plueng-ba plueng teuk ban saboh nyan. Geuneujak söm lé geutakot na ureueng kalon. Rupanya teungoh geubaplueng-baplueng darah nyan, teuingat geuh lé ureuëng nyan, "Nyoe darah Nabi bak jaroe lôn." Geukheun lé Nabi, "Soe mantong," peureunah Nabi geukheun, "soe mantong darah lôn meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Teuingat ureuëng nyan, "Nyoe darah Nabi ka na bak jaroe lôn. Meunyoe meunan kiban cara beumeujampu ngon darah lôn?" Geujieb, geubeudôh ureuëng nyan meugeujieb. Nyoe hana tapeugah akai nyan sampai habéh hana meujieb. Nanti tapeugah lé lom cerita, nanti jieb lé lom. Ka. Rupanya dia geujieb, ureuëng nyan geucok plôk-plôk geuboh. Geugisa bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka deuh neusöm darah nyan ka?" "Pat neusöm?" "Aman, aman ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn." "Peue neupeugah?" "Lôn jieb ya Rasulullah." "Keupeue neujieb?" "Meunoe ya Rasulullah, na lôn deungoe neupeugah lé droeneuh, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem daripada apui nuraka. Meunyoe meunan ka lôn jieb lé lôn, ka meujampu ngon darah lôn, mai lôn kiban ya Rasul?" "Keu lagée nyan ju." "Kiban lagée nyan ya Rasul?" "Mulai saát nyoe, detik nyoe, gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka." Ya, ni ureuëng jieb darah Nabi, darah-darah geupeumulia lé Allah. Droeneuh bék na sampai na jieb darah lakoe. Lakoe bang woe batuk darah ku, nyan ceulang dah bah bunyi. Takot gobnyan lam nuraka meusigoe ngon droeneuh. Nyan geupeumulia lé Allah. Silop, silop, silop geupeumulia lé Tuhan. Nabi Musa bak saboh uroe teungku, keuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina, Masjidil Aqsa, nyang teungoh prang lawét nyoe. Watée Nabi Musa keuneuk tamong lam meuseujid, silop bak gaki. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, na lôn, suet silop, bék peulop silop lam meuseujid. Ya, bék peulop silop lam meuseujid." Maka Nabi Musa geukheun, "Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Geusuet ju silop Nabi Musa, han geujeuet peutamong lam meuseujid. Ya, neukalon. Padahai kan jieb tamong silop lam meuseujid. Ha? Jieb han tamong silop lam meuseujid. Pakon han jeuet? Jeuet, rhah beugleh pasoe lam plastik, pulop bak dalam. Di Arab kan lagée nyan. Cok silop pasoe lam tah, pulop di keudè lam meuseujid. Ya, tiep seumayang peuduek sampéng nyan bék gata silop. Ya, meunan. Lagée ureuëng ka meunoe, tanyoe meunoe sabab na daun. Lagée huköm sampôh dua sipatu, na peue hana lam kitab? Na. Sampôh dua sipatu, meunoe ceurita, na sipatu nyang jeuet tasampôh, meusti sipatu panyang di sipatu peulisi keunan. Mangat lagée tanyoe ka sipatu pacok, keunan, panyang, ya. Ha, sipatu kan. Meusti ka deuh tatueng seumayang, ka leungkap, mandum hana meunajih, tasôk di sipatu. Ha, ka deuh tueng seumayang. Teududoe meucubit teugeuntot pada jak-jak. Ya, eunteuk taseuneuk seumayang, peulom musafir meusti jauh bagi lôn meusti, ka musafir ban lôn jak, meusti hana sut-sut sipatu. Teutamong lam meuseujid, meunyoe sipatu nyan gleh kan meunoe, tatueng ju seumayang, teurah aki hana payah sut lé. Cok ju ié sampôh di ateueh sipatu, tamong ju ngon sipatu seumayang. Jeuet, jeuet. Mai ajah hana peue tatré nyan, ibeuet lam kulah di seupôt. Hana soe peubuet. Engkeu hana soe peubuet, ada peubuet, meugleh teuntang hi tu. Hana soe peubuet. Ya kan? Padahai huköm na, ya. Ha, lagée tanyoe bi saleuem. Teuka bi saleuem lagée nyoe kan, meunan jak bak ureuëng ramé, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Jak bak Samaliah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Hana aneh. Ureuëng peunoh lam keudè, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Hana aneh. Ci ék di moto Kurnia teuka. Neuseutôp di moto teuka, "Ho, Medan." Ban ék buka pintoe, "Hey, ju. Assalamualaikum." Neukheun lam moto. Nyan ureuëng lam moto geuluek ju dompet, geupike siat awai lakée seudeukah. Hana soe peubuet. Jadi ata nyang jangga-jangga, nyang ka payah tapeuturi lé bak ureuëng teuka peubuet. Lagée ureuëng baca wadduha, wadduhe keunan. Na nyang qiraah tujoh. Wadduhe. Wallaili idza saja. Idza saja kheun. Bék tapeubuet dia nyang hana muphom. Eunteuk ka teuazan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapike na he, meunoe waktu he. Nyang takot ureuëng azan ipoh meulasah iteuet. Dak hana iteuet meulasah laén cerita. Ka, meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, Nabi Musa geuyue suet silop Tuhan, ka geuyue suet silop. I Nabi Muhammad Isra Mi'raj, teuka u langét ngon silop. Soe mulia langét ngon bumoe? Mulia langét. Nyang peurtama langét u ateueh, bumoe miyueb. Ureuëng i ateueh ka leubeh mulia ngon ureuëng miyueb. Ya kan? Nyang keumalam nyoe ilôn bak geupeumulia nyang meugeuyue duek di ateueh. Padahai nyoe leubeh mulia. Kan? Bak peumulia jamé, peuduek di watèe. Meunyoe meunan langèt di ateueh, bumoe di miyueb. Alheuh nyan keu tanda mulia langèt, ubena maksiet na di bumoe hana di langèt. Ubena najih na di bumoe hana di langèt. I bumoe nyoe peue nyang tan, bangké bui, bangké asèe, dumpeue na. Maksiet puta nyang hana inan bumoe, tapi langèt ka hana. Nyata neudeungoe droeneuh agen sabu-sabu, he, ilét-ilét dipeulisi 2 ton, ipuplueng sabu-sabu, rupanya hana iteumeung, rupanya ka ié u langèt. Ha, si ié u langèt. Maka i langèt nyan makhluk mulia. Soe di langèt? Malaikat. Nyang keudua, Nabi na, maka Nabi Muhammad ka Isra Mi'raj, meureumpok Nabi Adam, meureumpok Nabi Isa, meureumpok Nabi Musa, meureumpok Nabi Idris, meureumpok Nabi Ibrahim, meureumpok Nabi Yusuf, meureumpok bak langèt-langèt. Pakon? Makhluk mulia. Cuman ureueng nyan meusti Nabi Adam, ka keuinan jeuet tinggai bak langèt phon nyan. Hana ék. Pakon Nabi Muhammad ban tujoh lapéh ék, jeuet ék ban tujoh lapéh langèt? Karena leubeh mulia daripada nabi-nabi nyang nyan. Watèe geu-Isra Mi'raj Nabi Muhammad, keu ngon sila baju ék. Ék u langèt ngon sila. Langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, trok bak langèt nyang keutujôh. Bak langèt nyang keutujôh nyan na aras. Aras nyan teumpat mulia. Aras, kursi, loh, kalam, dumpeue, malaikat, meutriliun hinan. Teumpat mulia aras nyan. Watèe trok bak teumpat nyan, bak aras nyan, Nabi Muhammad muphom nyoe teumpat mulia. Meugeusut teusilop. Teungoh sut silop, geukheun lé Allah Taala, "Muhammad, bèk sut silop. Leubeh mulia tayue tapak aki gata ngon aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu asya. Dak meukan kareuna gata nyang meuarah nyan hana lôn peugöt. Boh gila keudéh arah nyan ngon silop gata. Bloh arah nyan ngon silop gata. Aku ngon silop jeuet arah Nabi." Nyan lé geupeumulia silop Nabi Muhammad lé Allah. Leubeh mulia silop ngon langèt-langèt neukalon, ngon asoe donya nyoe. Nyan trok bak mulia. Pakon geupeumulia silop Nabi? Nabi ka geupeumulia lé Allah. Meunyoe meunan teuka geupeumulia, saboh-saboh teumpat geupeumulia. Nyang keujeuet teuka geupeumulia ureueng silop-silop mulia. Teuka jak Abu Paya Peusi bak teumpat tanyoe, kan silop-silop na ureueng dijih kan? Ya kan? Nak geutamong Abu kan siap geusut silop Abu. Meusti droeneuh aki meulabô, neuneujeuet jak neubloh silop Abu meunan gila-gila, neujeuet. Salah-salah bak muka ti tu, puam tumbok. Nyang tumbok ureueng hana seumayang lom. Iseumayang hai tem, tabloh-tabloh silop Abu ipoh tu. Ikeu kureueng aja, na katuri Abu kah? Jih hana turi jih. Kan? Teuka mulia ureueng, geupeumulia silop Tuhan. Ya, dumpeue mulia. Ya, polpen, ku iduek bak gantong ureueng mulia, apa polpen mulia? Geucok polpen lé Abu Paya Peusi, "Ho Teungku, keunoe jak." Teungku tuléh sigoe leumbôi HP, siap, geucok polpen, di ureueng cok keudeh. Jadi geutuléh, teuka pulang polpen, "Nyan pat, Abu." Ha, aneuk polpen bak gantong Abu, padahai yum polpen leupah ribèe. Mam nyoe polpen bak gantong toke sawét. Kon sira itie ju, ho, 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 cok bak umi aku di luwa. Pum, oh, karet lalu ho keudeh. Alah, ka bloe laén polpen sikrek. Ha, ni meunan-meunan geupeugah lé Allah. Teuka geupeumulia ureueng, geupeumulia Nabi Muhammad, geupeumulia mandum. Teuka lheueh geupeumulia Nabi Muhammad lé Allah, geupeumulia tanyoe jeuet keu umat Nabi. Peue mulia tanyoe jeuet keu umat Nabi, ya, lôn peugah biyôh. Rupanya nyang peurtama geutanyoe geupeugah keu umat nyang akhé zaman. Peue keulebihan akhé? Rupanya Teungku tapike tanyoe bak awai leubeh, leubeh bak akhé rupanya. Geupeuleubeh lé Allah bak akhé. Ha. Nan lôn lam Quran na peue hana? Wahid na lam Quran peue hana? Pat. Kan bak ayat kursi. Kan phon nyang bak surah Al-Baqarah. Ilahukum ilahu wahid na lam Quran. Abdus Somad nyang dakwah-dakwah jinoe nyan na lam Quran peue hana? Pat. Kan bak akhé tadi bak kulhu. Peunutôp, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad." Abdul Samad ngon Abdul Wahid awai? Awai Abdul Wahid, tapi nyang mulia ka Abdul Samad tu. Bak jih akhé. Ada nyang dakwah nyang ibayeue meuhai ka Abdul Samad. Abdul Wahid pandai ka lagèe gata tapi. Abdul Samad teuh jak keunoe ngon Al-Fatihah, jak tu Abdul Wahid, dia ngon Al-Fatihah tu. Meunyoe meunan, ha, geupeugah teuh tanyoe umat nyang akhé zaman. Keupeue geupeugah akhé? Ha, meunyoe geupeugah awai, cina. Nabi laén phon Nabi Adam, Adam, Idris, Nuh. Meusti geupeugah tanyoe umat Nabi Nuh. Ci neutanyong teuk, tanyoe ngon umat Nabi Nuh nyan padum juta thon ka? Kan ka meujuta thon kan? Tatanyong teuk umat Nabi Nuh ho geuh. Ka abéh meuninggai lam kubu. Meunyoe lam kubu ka meujuta thon lam kubu, keu cukôp trép bak geupreh. That trép ka bak geuéh lam kubu. Meusti tanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Han jigeutok, ka keunong poh, buam lé geupoh. Teuma ka meujuta thon keunong poh. Takheun lé geutanyoe inoe nyang na di Lueng Peuet nyoe, meusti ban takheun lé geutanyoe kan? Siapa ban takheun lé geutanyoe? Uma nyan na kuburan saboh, nyan trép that ka kuburan jameun tu. Di na jameun. 50 thon kan? 50 thon. Umat Nabi Nuh ka meujuta thon lam kubu. Pane trép tanyoe. Teuma di ureueng umat Nabi Nuh nyang teuh geutanyong lé malaikat, han jeuet bam lé keunong poh, kon ka rhoh geutanyong bak malaikat sikrek, "Hai malaikat, keupeue neupoh sabe lé kamoe?" Han jeuet ka jaweueb. Mak meunyoe han jeuet kamoe jaweueb, sampai kapan lé, sampai pajan neupoh kamoe? Geujaweueb lé malaikat, "Sampai kiamat." Man pajan kiamat? Geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Hana kiamat ilée, awak Lueng Peuet hana habéh maté." Man peue urusan kamoe ngon awak Lueng Peuet? Geujaweueb lé malaikat, "Awaknyan umat Muhammad, meunyoe gohlom habéh umat Muhammad hana kiamat dong." Meunyoe meunan geupeugah tanyoe umat nyang akhé lé Allah bék trép lam kubu. Kok hék bak tapreh gob? Itanyoe meuyue preh gob, jak ka preh boh nyang siteungoh jeuem hana jak-jak tituet tu. Meunyoe meunan cit, nyang keulebihan nyang peurtama umat Muhammad geupeugah umat akhé zameun bék trép lam kubu. Nyang keudua umu geupeupaneuk. Tanyoe geupeupaneuk umu bék trép gob lam kubu. Itanyoe doa panyang umu na, umu hana panyang. Doa panyang umu na peureulée? Keupeue doa hana panyang? Doa panyang umu ka mangat, "Allahumma tawwil umurana," ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Nyang habéh gurée teungku imum lheueh doa nyan, Al-Fatihah, kuk beutôk pak rubah ka meuninggai. Doa panyang umu, umu hana panyang. Han geupeupanyang umu. Pakon han geupeupanyang umu? Bék panyang maksiet. Meunyoe panyang maksiet, trép lam nuraka. Maka dia umu paneuk. Malah tanyoe meunyoe taseutôt Nabi Muhammad, si hana panyang umu Nabi Muhammad 63 thon, na ureueng peugah leubeh peuet uroe kan? 63 umu Nabi kan? Lakée meu'ah ureueng chik lôn Abu na, Abu na meu-70 kan? Na leubeh. Ya, nyang 63 malam nyoe, nyang keu nyoe dakwah terakhir deungoe lé nyoe kabeh. Nyoe seutôt Nabi, nyoe seutôt Nabi. Ya kan? Nyang 70 kadang-kadang cit ka ngon umu gratis udeb. Ya. Lheueh paneuk umu na diskon umat Muhammad. Na dapat diskon? Geukoh lom tanyoe umu balek. Itanyoe ban lahé bak ma teuh ka hana wajéb seumayang laju kan? Hana, pajan barô wajéb seumayang umu balek. Pajan balek? Kamoe agam umu 15. Droeneuh ureueng inong umu 19 thon ka wajéb seumayang. Peue jeuet hana saban? Ureueng inong umu 19 thon ka wajéb seumayang. Ureueng agam peue jeuet umu 15? Rupanya ureueng inong awai mulai seumayang ureueng inong kareuna le piôh. Kamoe agam teulat mulai, sabab hana piôh-piôh. Ureueng inong siap malam nyoe aju ka troh umu 19 thon ka neumeulumpoe atau ka iteubiet haid neukalon meuhé, siap suci neuh, plak wajéb seumayang. Ada nyang ukeue ka meuhé dah. Ka lé halangan 15 uroe, ka pré lé 15 uroe, droeneuh kok mangat 15 uroe, hana payah seumayang 15 uroe. Duek-duek keudroe, main Facebook keudroe. Pépé rukok keudroe. Kamoe seumayang, kamoe agam, pluek malam nyoe wajéb seumayang. Na piôh? Hana. Hai muprang hana piôh seumayang, lam prang wajéb seumayang. Pajan barô piôh kamoe agam seumayang? Nyang peurtama maté. Nyang keudua pungo. Pungo piôh seumayang. Ma ilung peuet ramé ureueng hana seumayang, peue pungo mandum kon, deungon pungo-pungo droe. Nyan, meunyoe meunan ureueng inong até maté, sineuk teuk meunyoe na diskon, meusti kamoe agam, na umu 20 thon, plak meulinggai. 20 thon koh 15. Koh 15, maka 5 thon sagai bermasalah. Nyoe 5 thon nyoe dak teutulak kifarat, nyoe 5 thon sagai. 15 jih hana kira. Ha, mam nyoe na teujak bak dayah meupeuet thon. Ha, bak dayah jih ka mantap that. Seumayang ka teratur, seumayang-seumayang suboh ka beureh tanyoe. Lagèe haba nyan beungoh han tajak tanyoe bak ie, jak ie bak tanyoe. Tsunami pribadi nyoe, brum lé ngon tima kan. Ya, ada nyang sithon sagai, nyang keu sithon nyan bermasalah. Berarti dosa keu sithon sagai. Meunyoe sithon hana treb lam idéh di akhirat. Hai siuroe di akhirat kan 1000 thon di donya. Siuroe idéh. Meunyoe sikhan uroe idéh 500 thon, meu-umu hana trok 500 thon. Meunyoe sithon sagai cuma ka padum minét sagai nyang di akhirat. Hana treb. Ya, rupanya geupeupaneuk umu, bèk panyang maksiat. Meusti geubri umu tanyoe 200 thon, taseumayang 200 thon. Pane droeneuh, takheun hana tateubiet-teubiet lam meuseujid, hana tateubiet lam musala 100 thon nyan jeuet. Ma 100 thon teuk dosa. Sadum jih, teugeudeuet lam neuraka ukuran ka ngoh hana geubalek malaikat. Tapi nyoe lagèe nyoe tanyoe kan hana lé, seumayang beu sagai meusti nyang nyan. Man bèk taanggap remeh cit, nyang teungoh peugah. Tapi teugeudeuet, blung geudeuet malaikat, geukheun malaikat ratu ka jeuet ruwöng, awak droe teuh, awak lôn peue. Ka ruwöng ju keudeh, ya umat Muhammad nyan, ya bagah bangkét, ya rupanya geupeupaneuk umu bèk panyang maksiat ka. Meunyoe meunan umat Muhammad peunutup sigala nabi, geupeugah umat nyang akhé, ahli nyan geupeupaneuk umu. Ahli nyan geupeugasien. Umat Muhammad gasien, doa kaya na, kaya hai jih. Na ureueng meudoa beukaya, "Ya Allah, ya Allah, man ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, neubi lôn beukaya." Al-Fatihah, bang geutré meulasah ka gadôh silop. Geuwoe rumoh ka gadôh itangen. Geu-eu lam geurupoh manok ka abéh maté. Heh, dikhem doa, doa kaya, peue nyang na abéh ikei. Keupeue geupeugasien, peue hikmah, bèk le peue geutanyong di akhé. Ya, rupanya nyang geupeugasien nyan. Meunyoe tanyoe kaya, kok le peurtanyaan di akhirat. Bak ureueng kaya teuntanyong di akhirat lé malaikat nyang peurtama tanyong, "Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah." Phon-phon that tanyong bak ureueng kaya, "Na seumayang?" Beutôi lé ureueng kaya, "Na, na, tapi le tinggai." Peue jeuet tinggai? Sibok. Peue jeuet sibok? Le jak eu beko idéh bak neuheun. Idéh ka reuloh beko, akhé nyan lôn plueng lam blang, moto meu-eu ka reuloh. Lôn jak eu moto keumeukoh sagoe jih, lôn jak ba nyan u Medan ka tinggai seumayang. Lôn jak saweue lampôh sawét. Kok jai deungon sibok nyan. Lôn jak eu toko, sibok ngon toko, teungoh lôn peugah di Medan. Le that tinggai seumayang, ngon nyan ka meukarat nyan. Nyang keudua geutanyong bak ureueng kaya, "Na puasa?" Beutôi lé ureueng kaya, "Na, na, tapi le tinggai." Peue jeuet le tinggai? Lôn lambung, han jeuet that lôn teundeuk. Asai ka kaya-kaya, cit ka keunong peunyakét. Asai ka na péng, cit ka keunong peunyakét. Aléh pakon ni peunyakét dua nyan. Ni ureueng kaya, ban taduek di sampéng ureueng kaya, deuk, deuk. Bai beuet si kaméng. Han jeuet, han jeuet leupah jeuet kuba roh 200 darah. Ka nyan darah tinggi, si kaméng ya. Ibeuet keurupuk mulia, aduh, ku asam urat. Ibeuet boh reuti, nyan pih han jeuet pajoh. Udeueng wat, kolesterol. Manok potong, nyan pih han jeuet alergi. Puta cit keuneuk pajoh, tiang listrik ka tambah. Maka mangat that jeuet tanyong-tanyong gasien. Ureueng gasien dan tanyong. Si kaméng jeuet, mantap that, tambah darah sikot. Si manok jeuet, jeuet cit. Si iték, paih dah. Bieng, ka beuet jipeunoh. Udeueng wat, jeuet cit. Ban peugah nyoe hana teupeu na, nyang na nyang pat, nyang beulacan ngon ubi. Asai ka biasa ka beuet, nyan, nyan jeuet kan. Hana pandang meulimong bak ureueng. Ya. Ya. Aci na yue dak jak bak ureueng meukawen. Ureueng kaya sa, ada ureueng inong ureueng kaya nyang geumat pingan, canca jaroe. Bu nyang keudub na. Diet. Diet, ureueng kaya. Nyan dang, ya seuradang ju, jadi dua ni, teng, teng, laleng HP posting, lagi tempat orang kawin, undangan. Makanya, aja hubu dua boh canca, bedah peuduek na. Umat jaroe, foto-foto, ya awak, nyan ureueng kaya. Tengok gadis. Ka lheueh, ka lheueh, hana payah dikira. Meunyoe kamoe agam ukuran teuboh bu hana pat duek keunoe. Meunyoe pingan atôm meulipak u likot. Itu nyang le ka ngon nami, tunjak ngon nami, nami keudroe itu, itu. Dimi ju ka sabab bungkôh watèe. Keurupuk muling. Oh, pokoknya hana pat peuduek, hana pat peuduek. Teungoh apa je, teungoh, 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 pijit lagi kenyok. Hana kolesterol. Pokok jih galak teukeudeh na. Kru seumangat dia takahuri ureueng gasien. Mangat ju. Nyoe ureueng kaya, lap, sireutoh droe keu saboh guni breuh nyan habéh. Ureueng gasien, alhamdulillah. 30 geukeumah saboh guni nyan. Bukan. Kata ke meunoe kata hina ureueng gasien ka gitu. Nah, meunan. Undang-undang ureueng kaya teuboh ngon makanan sagai. Jeuet-jeuet bak lé. Peuduek inan, ya kuah tu boh ié dumé bina. Kamoe bazir, eh? Ureueng nyang gasien mangat ju ngon tima ju peuduek. Serong gurong gitu. Bukan, ya, ka kata. Meunyoe meunan bak ureueng kaya, cit deungoe, bèk inan deungoe lé. Ah, cit deungoe lé. Nyoe geutanyong di akhirat, bak ureueng kaya na seumayang, na puasa. Geutanyong bak ureueng kaya, na ék haji. Na jak u tanoh suci. Beutôi lé ureueng kaya, hana, sibok. Hana ureueng kaya. Geutanyong na jak beuet. Hana, sibok. Le that ureueng kaya, ureueng kaya hana jak beuet tu. Payah that ureueng kaya nyang tem beuet. Nyan meunan. Geutanyong lom bak ureueng kaya nyan, na amar ma'ruf nahi mungkar, macam deh, pok jai geutanyong. Tapi watèe geutanyong bak ureueng gasien, ureueng gasien hana le geutanyong. Ya kira. Tanyong bak ureueng gasien, na seumayang, ya kan? Nyang na seumayang tu. Oh, dah jak malaikat hana seumayang. Nyoe kon malaikat, nyoe lôn peugah baroe. Lagèe curhat bak malaikat. I kamoe kan, nyoe kamoe kan i rumoh. Lheueh seumayang maghrib, palingan pajoh bu dua aneuk. Duek-duek siat, duek rukok sibak, preh Isya. Lheueh seumayang Isya, lheueh akhé ju. Geutanyong lé malaikat, "Ma hana nonton-nonton TV droeneuh?" "Hana TV, peue na nonton?" Ureueng nyan HP kan, na ijok i gob saboh. Lé ijok hana listrik rumoh, hana pat kucah. HP teng-teng, hana, pane lé tapeuli HP, pih dah meulagu keudroe teuh. Lé kukheun mi goreng kan, mi reuboh pih kan. Mi tumèh, nyan karam nyoe, nyan pih kan. Ada, oh, malaikat. Nah, ka beureh. Geutanyong nyang keudua, lheueh tanyong seumayang, ka lheueh tanyong seumayang, geutanyong tanyong bak ureueng gasien, "Na puasa?" Geutanyong lé ureueng gasien, "Ilôn ka sabé lôn puasa, malaikat." Sabé lôn puasa, i gob Senin amèh puasa, i kèe peunoh-peunoh minggu ju puasa. Tanyong malaikat, "Ma peue jeuet puasa sabé?" "Hana tateupeue pajoh." Tajeuet, sapeue ata na puasa, puasa ju. Nabi tanyong ka lagèe nyan kan? Nabi kan? Teuguwoe meuseujid beungoh, geutanyong bak peurumoh Aisyah, "Aisyah, na lôn ya Rasulullah, peue na nyang jeuet tapajoh uroe nyoe?" Geuseuôt lé Aisyah, "Hana sapeue na ya Rasulullah." "Ma ya Allah, tangguh. Meunyoe neujak u dapu ya Rasulullah, ka keu dapu tok, dapu apui hu keudroe." Geuseuôt lé Nabi, "Meunyoe meunan lôn puasa sunat, ka jeuet niet watèe ka jula kan?" Jeuet. Ya, meunan. Tapi deungon syarat bèk pajoh makanan. Bèk lagèe model lakoe tanyoe, suboh jak u meuseujid, geuteubiet na geudua keudè kupi, habéh pèng 30 ribèe, geuwoe rumoh teuh peue na makanan. Ikan ka lheueh bingkang-bingkang aja. Peue na makanan, hana sapeue na, hana neupuwoe, hana neubloe meuruti pih. Oh, ka keuh hana lôn, lôn puasa. Bukai lé. Maka ureueng gasien na puasa na. Geutanyong beuet bak ureueng gasien. Tanyong na jak beuet, geuseuôt lé ureueng gasien. Alah, malaikat, dayah sampoe rumoh, boh tajak malam. Hana teudoh jak. Ilôn malaikat nyoe lôn peugah bak droe. Meubak dakwah hana kujak lé tapi. Mana jak bak dakwah? Peue kujak? Aneuk miet nam. Cit kujak bak dakwah jagong, meukat kacang, balon. Hana pèng 200, hana peue tajak bak dakwah. Ikèe hawa-hawa, keuneuk deungoe, teuma siapa nyan lakèe setan nyan. Bak tabloe balon nyan 15 ribèe, angén di dalam. Meunam awaknyan, nyoe tabloe breueh kan tabloe guni nyan malaikat. Tabloe breueh gadah angén lam pruet awaknyan, teuma keupeue dak pasoe angén lam balon nyan. Oh, kheun malaikat. Ka keunan bak dayah nyan malam ngon Abi nyan, duek-duek, deungoe-deungoe surah po meunan. Teuk na lé aneuk miet nyang intat beuet, iba beulukat. Poding lé ngon beulukat. Ya, poding ngon beulukat. Enggak, ngon boh manok, poding lé ngon beulukat. Tena sigoe-goe akikah gob, nyan keu nyan tambah darah. Tambah darah ngon akikah gob. Nyan keu jeuet ureueng gasien hana keunong darah tinggi, peue darah tinggi man. 8 thon hana sigoe pajoh sikameng. Itu nyoe rab tiep malam. Ulôn gét kamoe-kamoe teungku dakwah. Teuka sikameng kayô. Ha, lé kamoe mang teuh, dak ék dak teuh video, dak teuh trok dak keu dak likot meutrok. Ha, meunan kan. Ureueng gasien. Ya, geutanyong lom lé malaikat, ka, geutanyong seumayang, geutanyong puasa, geutanyong na jak u tanoh suci. Geuseuôt lé ureueng gasien, u tanoh suci malaikat. U tanoh mirah hawa keuneuk jak hana trok-trok. Uroe nyan ka lheueh pakat ria intat linto sidin. Ka kuék lam moto, ipeugah 150 jak awoe, hana pèng keu kupeureuloh. Maka mangat dah ureueng gasien. Ya, laén geutanyong hareuta, hareuta ho keuba, peue ho keuba, kumita pih kuhèk aku. Jakeuet, hana geutanyong bak ureueng gasien, jakeuet geutanyong keu bak ureueng kaya-kaya nyang na blang, nyang na jih, bak ureueng gasien peue geutanyong jakeuet. Geutanyong lé malaikat, na boh jakeuet, geuseuôt lé ureueng gasien, peue boh, lôn tukang peusapat jakeuet. imam ninggai lôn barô gantoe sidon lawét nyoe. Meunyoe meunan geupeugasien bèk lé peue geutanyoe di akhé keulebihan umat Muhammad. Ya, le keulebihan. Nyang aneh lom umat Muhammad ibadat hana le, pahala rayeuk. Ibadat hana le ibadat tu. Seumayang siuroe simalam limong boh watèe. Mugreb bunoe seumayang Isya, nyoe dah mantong Isya. Teuk tawoe rumoh poh 3:30 mantong Isya, nyoe poh 4 mantong Isya nyoe kalon tuboh. Kok banyak? Mayang tuboh-tuboh, mayang Isya, tak.